Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál halo diskusaun ho grupu content creator timoroan, hodi hili estrutura sai pontu fokál ba governu. Diskusaun ne'ebé realiza iha sala enkontru Palásiu Governu Dili, kinta-feira lokraik ne'e, halibur joven timoroan ne'ebé iha talentu hanesan iha komédia, kulináriu, múzika, tutoriál iha plataforma média sosiál hanesan TikTok, YouTube, FB Pro, no plataforma média sosiál sira seluk tan. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Loro Dias Ximenes enkoraja nafatin ba joven content creator sira atu mantein kriatividade hodi promove identidade Timor-Leste ba mundu iha aspetu kultura no turizmu. Portantu, content creator sira mak matenek Timor nian, tanba liuhusi sira-nia kriatividade mak mundu bele hatene identidade Timor-Leste. I ohin ha'u mai hasoru malu ho joven sira-ne'e, content creator Timor ninian, i joven sira-ne'e durante ne'e servisu halo duni kriatividade ne'ebé di'ak, lori Timor ba mundu husi sira-nia matenek, hakerek kona-ba turizmu, kona-ba traveling, kona-ba kulinária, kona-ba saúde, kona-ba komedian, halo komik ninian, ma irmaun Ari barak mak ne'e. Tantu ida-ne'e ohin ami hasoru malu para atu bele troka nafatin impresaun, troka nafatin hanoin, troka nafatin informasaun. Oinsá esforsu governu nian, SECOM hamutuk ho Ministériu Transporte e Komunikasaun, espesiál ba iha TIC, atu nune'e esforsu nafatin atu bele loron ruma Timor-Leste sei iha reprezentasaun Google, YouTube iha Timor-Leste. Tanba ita hotu hatene, oras ne'e daudaun ho avansu teknolojia, era dijitál, espasu dijitál ne'ebé iha, oinsá mak ita bele uza ho didi'ak ba benefísiu ba ita-nia an rasik, ita-nia sosiedade, ho ita-nia nasaun. I ba joven sira hotu atu sai nafatin content creator ne'ebé saudavel. Content creator ne'ebé uza matenek ne'ebé iha atu bele lori Timor ba mundu ho nia kapasidade matenek ne'ebé iha. Tanba ne'e maka governu, nonu governu konstitusionál, komprometidu atu oinsá bele nafatin halo esforsu atu loron ruma reprezentasaun Google, YouTube ne'e bele iha Timor-Leste. I joven sira ohin hamutuk ne'e, sira atu halo hanesan petisaun, petisaun ida atu fó sai ba iha públiku, ba iha Google, ho YouTube, para atu bele sira mós sente katak Timor prontu ona atu sai, atu bele iha reprezentasaun Google, YouTube iha Timor-Leste. Tantu kritéria prinsipál husi esforsu ne'ebé governu durante ne'e halo, husi SECOM, no mós husi TIC, Ministériu Transportes e Komunikasoens, halo enkontru ona ho reprezentantes tékniku sira iha Singapura, iha Jakarta, iha kritérius lubuk ida. Maibé kritérius prinsipál maka velosidade internet. I ita hotu hatene katak ita oras ne'e daudaun, ita-nia internet sei la'o ba oin, la'o paradu hela, hanesan la'o neineik liu, lenu, i governu, nonu governu konstitusionál esforsu hela, tinan ida-ne'e, másimu fulan Juñu hanesan ne'e, ita-nia fibra ótika ne'e bele funsiona ho di'ak, i ho nune'e, iha tempu ne'e kedas, com certeza, ita-nia velosidade ba internet sei la'o, sei di'ak liután. Rezultadu husi diskusaun ne'e ho content creator sira konsege hili portavós liuhusi eleisaun ne'ebé fasilita husi SECOM, no estrutura content creator ne'e sai nu'udar pontu fokál ba parseiru importante governu, liuliu ba Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, hodi prepara no hein kuandu reprezenta Google no YouTube tama Timor. Entretantu, estrutura foun content creator Timor-Leste maka Manecas Lobo dos Santos nu'udar koordenadór, Nico Abraão Monteiro sai vise-koordenadór, Cleopatra Vieira nu'udar sekretária. Ikusliu, atividade diskusaun no kria formatu petisaun ne'e fasilita husi Elísio Moniz do Rego no Augusto Sarmento husi SECOM. Reportajen Novai Magno, Matias da Costa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.